Нохчийн халкъ гуттар а хилла майралла, къонахалла, стогалла йолуш. Дукха хьолахь халкъан эсехь буьсуш, шайгахь турпалла хилла ца Ӏаш, кхечарех дог лазар, халкъан кхолламах жоьпалла хилар санна йолу дикаллаш йолуш берш кӀезиг бен бац. Цхьа а шеко йоцуш, оцу могӀарера ву вайн истори болар хийцина, дан тарлуш дац аьлла хетарг дина, вайн кхетам, вайн хьежамаш хийцина волу Нохчийн Республикан хьалхара президент, Россин турпалхо Кадыров Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Цуьнан хьокъехь болу дагалецамаш вай юхадерзадо цхьаъ вукхо хуьйцуш лаьттинчу баккхийчу хиламашка, бохамашка, бакъдолчаьрга. Ехачу исторехь нохчийн халкъана тӀехь баланаш дукха лаьттина. Амма Дала, оцу АллахӀ Дала и нохчийн халкъ, я Рабби, хӀаллакьхир дуй те хӀара аьлла, хир гуттар а и бала чӀагӀбеллачу юкъахь Дала цхьацца устаз санна стаг ваийтуш хилла, хьалха а ваьлла и нохчийн халкъ кӀелхьардаккха. Иштта Дала ваийтина вара Ахьмад-Хьаьжа. Вай хьалаьцчи, уггар нохчашна хала деанарг 1900 шо ду. И имам Шемал тӀом олу цунах, Кавказский тӀом олу цунах, 50 шо сов лаьттина Нохчийчохь и тӀом. Оцу тӀамехь ах сов нохчийн халкъ хӀаллакьхилла, тӀаккха 70% нохчийн божарий хӀаллакьхилла, чӀогӀа боккха бала хилла нохчашна тӀехӀоьттина берг. Ахьмад-Хьаьжас, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, хьалаьцнарг уггар коьрта хӀума хӀун дара, шиъ нохчашна юкъахь барт хила беза, Нохчийчохь тӀом сацо беза боху хӀума. Цкъа а и ичкерийский зама тӀеяллалц нохчий вовшашна дуьхьал герз тоьхна дац. Нохчашна юкъахь цкъа а барт боьхна бац. Эзар шерашкахь дуьйна хьадогӀуш хилла. Амма оцу ичкерийчашна, Дудаев, Масхадов, Басаев, царна нохчийн барт бохабелира. Цара нохчий цхьа дакъа вукхунна тӀе а тесира. Цундела Ахьмад-Хьаьжас хьалаьцнарг уггар коьрта нохчашна юкъахь барт бар, и тӀом сацабар дара. Цу хенахь иштта хьалхавала стаг ца хиллехьара, хӀара тӀом цкъа а дӀабер буй техьа аьлла, къам сингаттамехь ма дара. ТӀаккха оццул луьрачу хенахь хьалхавала къонах стаг везара, доьналла долуш стаг везара. Иштта верг бен чекхвалур волчу зама яра иза. Иза вайна хьалха а ваьлла, дӀадерзира цо. Кадыров Ахьмад-Хьаьжа нохчийн халкъо даима а сатийсинчу машаре а, тохоне а иза кхачийна стаг ву. Вайн гӀаланашкахь, ярташкахь, урамашкахь дуьйлуш герзаш, тӀеетташ бомбанаш, дайуш, тӀепаза довш адамаш долчу хенахь халкъан кханене сатийсам белларг ву иза. Со а тӀехь ша долу адам хьерий дара-кх, кӀордийнера, дуккха шераш дӀаихнера, хьалхара тӀом болуш, ша йолу гӀишлош, ша болу бахам хӀаллакбина, цхьаболу нах вай республика арабовла а безнера. Цундела ша верг сатесна вара-кх, хӀара тӀом дӀа а бирзина вай даха хьовшур дуй техьа. Иштта и некъ вайна цо дӀа а бола а бира, чекхбаьккхира, цунна тӀаьхьабогӀучара, цуьнан кӀанта а, цуьнан накъосташа а чекхбоккхуш хьадогӀуш ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Делан и хан селхана хилча санна дагайогӀу вайна, 30 шо герга хан дӀаяьллехь а. Баккъал а халкъ беда а хилла декъаделла, тӀаккха ойла екъаелла, хьежамаш бекъабелла, массо а шен синехьа ваьлла, цул совнаха Нохчийчохь тӀеман кӀур гӀаьттина, хала мур бара и, кхераме мур бара и. Оццул и хала йолчу хенахь, делахь, хӀокху къоман хьалхавала да вац те, ма ирча хьал ду-кх боху, хьан ойланашкахь йолчарна цӀеххьана хӀокху къоман дола дан гӀаьттира шен сих, цӀийнах дог диллина Кадыров Ахьмад-Хьаьжа. Иза вай цӀеххьана бахахь, цуьнгахь и ойла кхоллаелла, дика шераш хиллера. Иза тӀаьхьа еанчу хено ган а гайтира. Цо парламентехь, Ичкери йолчу хенахь, парламентехь хьалаоьцна депутаташна хьалха юьхь-дуьхьал, шу харц луьйш ду, шу харц новкъа йолуш ду бохуш. Юьхь-дуьхьал царна къамел дира. Масхадовга а юьхь-дуьхьал хьан олуш дара, ваххабисташ чуьра арабаха, тӀаккха харцонаш, ямартлонаш, зуламаш лелош болу нах чуьра арабаха. Делахь а, аса церан йийсарехь вара Масхадов Аслан. Цуьнга и тада делира. Тада делчи, оцу шолгӀа а тӀом беара, тӀом беачи, гуттар а халчадаьлла дара хьал. Оцу халчу хьолехь Москва, вайн Къилбаседа Кавказера бусулба нехан тхьамданаш кхайкхинчу хенахь, цара цхьаьна Москва а вахана, Путинца цхьаьна кхетта, цу Нохчийчохь долу хьал ма-дарра, оцу Путина охьадилла хиънера Ахьмад-Хьаьжина. Охьадилла доккха хьикмат а езара, тӀаккха хьикматал совнах майралла а езара. ХӀунда аьлча Нохчийчохь болчу нехан хьежамаш бекъабелла бара. Цуьнах ца кхоьруш, ша хаьржинарг нийса некъ буй хууш, оцу некъаца дӀаваха юьхьарваьлла, юьхьарлаьцна некъ бара цо. Оцу некъан юьхьехь вара и тӀом. Кадыров Ахьмад-Хьаьжин уггаре а баккхийчу кхиамех цхьаъ къоман барт бар дара. Цуьнан дешан ницкъ Ӏаламат чӀогӀа хиларна, иттех шарахь дакъошка бекъна лаьттина нохчий Ӏедална гондахьа цхьаьнакхета буьйлира. Ма-дарра аьлча, цхьаболчу доьзалшкахь дара барт эгӀар. Ӏехийна законехь йоцучу тӀеман тобанаш юкъабигина эзарнаш кегий нах Кадыров Ахьмад-Хьаьжин дашах тешна, маьрша дахаре цӀа бирзира. Сацийра ярташ йохор, бехк-гуьнахь доцуш адамаш лечкъор. И Ӏаламат боккха кхиам бара Нохчийн Республикан куьйгалхочун. Ӏожаллех хьалха даьхна эзарнаш къона синош, шайн бераш юхадерзийна наной, хилаза диссина зуламаш. Вайн заманан исторехь цу кепара къоман машар бар масал дан а дац. 2002-чу шеран гурахь дара иза, кхузахь долу хьал талла а тиллина, Россин президента Нохчийчохь, Нохчийн Республикехь хан йолчу администрацин куьйгалле хӀоттийра Ахьмад-Хьаьжа. Ша куьйгалле ма хӀоттийна, цо уггаре а хьалха дӀахьединарг, ша нохчийн халкъ цхьаьнгга а хьийзадайтур дац аьлла дӀахьединера. Цо шен дош чекхдаьккхира. Цо хьийза а ца дайтира. Цо инарлашка юьхь дуьхьал майрра, ийза а ца луш, зачистка бохучу нохчийн ярташкахь, нохчийн ярташ чӀана а ма яха, тӀаккха кегийрхой хьийза а ма бе, бохуш, цаьрга дӀахьедарш дора, тӀаккха Москва кхаччалц тӀом. ТӀаккха цул совнаха цуьнан цхьаьна ала мегар ду иза, вай хьаннашкахь дукха кегийрхой бара, Ӏехийна, лебийна, тӀаккха тилийна, хьаннашка бигина тхуна тӀемалой. Баккъал майра кӀентий а бара, доьналла йолчу кӀентий а бара. И кӀентий шайн цӀа берзо хьуьнар кхечира цуьнан. Цунна хьекъал кхечира, некъ карийра цунна цӀа бан. Ша жоп ло шуьга тхуна, ша шуна цхьа а цхьа да тӀекховдуьйтур вац аьлла. ТкъолгӀий, 21-гӀий бӀешераш хӀотталучу мирехь, Кавказехь, динна Россехь халкъийн барт бар гоьваьлла теоретик, практик хиларца вевзира Кадыров Ахьмад-Хьаьжа. Цуьнан оцу гӀуллакхалло таро елира нохчийн юкъараллехь хилла декъадалар дӀадаккха, гражданский дуьхь-дуьхьал латтар сацо. Кадыров Ахьмад-Хьаьжин амалехь вайна го нохчийн къоман исторехь хиллачу цуьнан гоьбевллачу турпалхойн аматаш. Уггар хьалха царах волу Тайми Бийболат, Киши Кунта-Хьаьжа. Дала къайле тойойла цуьнан. Тайми Бийболат майра стаг хилла ца Ӏара, иза дипломат-политик вара. Нохчийчохь Россица цхьаьна шен билггал меттиг йолуш хила езарх тешна а волуш, тӀе тидам бахуьйту шен къамелехь Шахруддис. Цо санна, нохчий Россица машаре кхайкхора Ахьмад-Хьаьжас. Нохчашна юкъахь барт хила беза боху хӀума дуьххьара арадаьккхина, араваьлла Тайми Бийболат вара. Тайми Бийболат тӀемало хилла, майра стаг хилла, амма уггар хьалха дипломат хилла. Цо коьрта бохуш дерг хӀун дара, нохчийн хьалха болчу баьччашна юкъахь дуьххьара и аьлла дӀаволавелларг и ву: вай Россин пачхьалкхаца дика лулахой хила деза, вай Россин пачхьалкх юкъадаха а деза, боху хӀума дара. ХӀунда аьлча Къилбаседа Кавказах Нохчийчоь тӀехь, тӀаккха Турци, Иран, Англи, Франци, уьш Кавказехь хьагӀерташ, хӀара къуьйсуш йолчу Кавказехь цхьанна тӀе ца тевжича, нохчий шаьш буьтур боций Тайми Бийболатана дика хаьара, цундела Россин пачхьалкхаца барт хила беза. Россин пачхьалкх нохчий Ӏедал тӀелаца а деза, Амма цхьа хӀума хилла, Тайме Бийболат бохуш, нохчийн бакъонаш хила еза, нохчийн дин хьеда ца деза цара, тӀаккха нохчийн латта хьеда ца деза. И автономи боху хӀума хуьлу-кх, вот Россин пачхьалкхехь нохчийн автономи хила еза. ТӀаккха вай Россин пачхьалкх юкъахь ца хилча, гӀуллакх хир дац боху хӀума. И Тайме Бийболат, и политика яра Ахьмад-Хьаьжас хьайохьуш ерг, цо ша гӀазотехь дӀакхалхалц лелийна ерг. ШолгӀа Ахьмад-Хьаьжас хьалаьцна болчу некъехь коьртаниг хӀун дара? Машар хила беза. ТӀом сацо беза Нохчийчохь бохуш. Оцу Кавказский тӀемехь нохчийн халкъ хӀаллакьхилла дӀадолуш ду аьллачу хенахь Дала ваийтара Кунта-Хьаьжа, Кишин-Хьаьжа. Кунта-Хьаьжас коьрта бохург хӀун дара? Нохчий сацабе Россица тӀом. Вай хӀаллакьхуьлуш ду. Вай зударш тӀе а, вай дин тӀе а и Россин пачхьалкх ца кхийдахь, и Россин Ӏедал тӀе а лаьцна, вай дуьхьал беш болу тӀом сацо беза, ца сацабахь вай хӀаллакьхуьлуш ду. Вот и Кунта-Хьаьжас дийцар бахьана долуш, нохчаша 19-чу бӀешеран юккъехь тӀом сацийра, хӀаллакьхуьлуш долу халкъ кӀелхьардаьккхира цо. Иштта оцу шен устазо санна, Ахьмад-Хьаьжас юьхьарлаьцна дерг дара-кх и, вай нохчий тӀом сацо беза, вайна юкъехь машар хила беза, вайна юкъехь барт хила беза. Ца хуьлий вай доккха халкъ дац, вай хӀаллакьхир ду. Уггар коьрта и ши хӀума Россица бертахь, нохчашна юкъехь барт болуш, нохчашна юкъехь дов доцуш, и ши коьрта ши хӀума, Тайми Бийболата шен устаза Кунта-Хьаьжас санна, и некъ бара-кх Ахьмад-Хьаьжас хьалаьцнарг, дӀабаьхьнарг. Къоман дуьхьа валара, цуьнан дуьхьа вахара бӀаьрла масал хилла лаьтта Нохчийн Республикин хьалхарчу президентан, Россин турпалхочун Кадыров Ахьмад-Хьаьжин дахар. Республикин коьртехь ша волуш дуьззина долчу диъ шарахь дуккха а гӀуллакхаш кхочушдан кхиийра иза. Царна юкъахь вай лакхара билгал ма-даккхара, коьрта меттиг дӀалоцуш ю къоман юкъахь маслаӀат даран политика. Ахьмад-Хьаьжа республикин куьйгаллехь дукха ца Ӏийнехь, амма и куьйгаллехь хилла диъ шо вайн халкъан истори юкъадахана. Иза халкъ меттахӀоттора а, республика меттахӀоттора а хан яра. Нохчийн Республика машаре а, кхиаре а йоларехь маьӀне хилам бара 22 шо хьалха, 2003-чу шеран бекар-беттан 23-чу дийнахь дӀаяьхьна референдум. Халкъан дагахь дерг хаалуш дӀаяьхьнера и референдум. Ткъа уггаре а хьалха Ахьмад-Хьаьжа бакъо езаш хилар билгало яра иза. Вайн цхьа а бакъо йолуш дацара, вайн конституци яцара, парламент яцара, тӀаккха цхьа а закон дацара лелаш. Оцу хьолехь уггаре а хьалха дан дезарг хӀун дара? Референдум яра езаш дара. Цо референдумехь конституци тӀеэца еза аьлла, дӀакхайкхийна. ТӀаккха оцу халчу хьолехь, нийса а халкъ махках даьлла долчу хенахь, референдум муха йийр ю бохуш, Москвахь охьахевшина цхьа къоман векалш ду шаьш бохуш цхьа нах бара. ТӀаккха цо шен ледарца гайтира, нийса некъ гайтичи, халкъ тӀедоьрзур хилар, шена тӀедоьрзур хилар. ТӀаккха цо халкъан, нохчийн халкъан гулам дан баьхьира. Оцу гуламехь шен Ӏалашо дӀайовзийтира цо. Вайна паспорт оьшу, вайн паспорт конституци ю, и конституци референдумехь бен тӀеоьцийла дац, и конституци тӀеэцчи, вайн эскарш шайн меттигашка, шайн казармашка юхадерзо аьтто хир бу аьлла, цо и дӀакхайкхийчи, иза и кху Нохчийчохь кхайкхийна ца Ӏаш, цо ГӀалгӀайчу воьдуш, тӀаккха луларш Дагестане воьдуш, кхечанхьа воьдуш, и шен Ӏалашо халкъана дӀайовзийтира. ТӀом сацорах гӀуллакх ца хуьлу, кхечу республикашкахь, кхечу регионашкахь санна, парламент йолуш, президент волуш, кхин йолу хила езаш йолу, массо а пачхьалкхехь хила езаш йолу органаш йолуш. Иштта вай республика дӀа ца хӀоьттича, вай дахар дӀанислур доций хаьара цунна. Цундела ша администраци коьрте ма-хӀоьттинехь, цо Конституционный совет кхоьллира. Оцу Конституционный совето болийра болх, проект Конституции кечдан буьйлабелира уьш, парламенте, президенте харжа закон кечдан буьйлабелира уьш. Цу хенахь болийна бара и болх. Юха цул тӀаьхьа съезд йира, къоме хаттархьама. Вай цигахь цо дӀакхайкхийла, вай выбораш ян а еза, вай референдум ян а еза, вай конституци тӀеэца а деза, и вай къомо и тӀе а лецар. Ала деза, ца кхеташ берш, цунах гӀуллакх хир дац аьлла хеташ берш бара, но цхьацца ког боккхуш вай и кхиамаш гучубовла буьйлабелча, ша верг кхета а кхийтар, и нийса декъ буй. Цу тӀехь вай барт хилла, хьадогӀуш ду-кх, Дала мукъ лахь. Кхузахь билгалдаккха деза, массарна а делла дацара Ахьмад-Хьаьжас юьхьарлаьцна некъ нийса цӀена хиларх сиха кхета. Амма шаьш кхетча, цунна дуьхьал хилларш къера хуьлура шаьш галдевлла хиларна. Мел кхераме хьал хиллехь а, мел хала хиллехь а, артисташ цӀа бахка буьйлабелира, культура белхалой цӀа бахка буьйлабелира, спортсменаш цӀа бахка буьйлабелира, журналисташ ма дукхахберш коьртачу декъана, хӀокху Нохчийчохь бисина бара, уьш арабевлла а бацара. ТӀаккха цаьрца цхьаьна халкъ а цӀа дадо дира. ТӀаккха Теркйистехь долчу четарийн лагершкара, тӀаккха ГӀалгӀайчуьра четаршкара и нах цӀа бахка буьйлабелира. ТӀаккха 23-чу марта, бекарг беттан 23-чу дийнахь референдум билгалйира. Цхьаберш, аьлча-м нийса а ца хила а там бу, нийса ах халкъ цунах ца тешаш дарий те аьлла, иштта хьал дара и гӀуллакх дӀакхайкхинчу хенахь. Амма и референдум дӀахьо де герга кхаьччи, цхьа адам цхьа самадаьлча санна, бӀаьргаш цхьабирзича санна, дукха адам, и референдум дӀахьо дагадогӀу суна тахана хилча санна, иштта тахана санна декхна де а дарий, ГӀалгӀайчуьра хӀора 100 метр чекх мел вели блокпост яра хьуна. Цигахь паспорташ, новкъарлонаш ю хьуна, дуьхьалонаш ю хьуна, хӀетте а оцу ГӀалгӀайчуьра, тӀаккха Теркйистера, Дагестанера оцу блокпостех чекхбуьйлуш референдуме халкъ цӀа деара. Цара цӀа а деана, Ахьмад-Хьаьжехь уггаре хьалха кхаж тесира, Конституцигахь кхаж тесира, тӀаккха парламентца кхажа хьокъехь кхаж тесира. Иштта и хьалхара гӀулч, политически и хьалхара гӀулч яьккхинчул тӀаьхьа кханене ца тоьттуш, хьем ца беш, цо республика экономики, социальный декъа, культура, спорт меттахӀоттор дӀадолийра. ТӀаккха цунна гонах иттех стаг велахь, кхин стаг вацара цу хенахь. Амма и ша хаьржинчу некъана тешам болуш дӀавоьдуш хилар хиъчи, цунна юххе а тахана цхьаъ хӀуттуш, кхана 10 хӀуттуш, лам 100 хӀуттуш, цуьнан тоба стам елира. Суна дика дагайогӀу и хан, 22 тӀамехь со, Дала гечдойла, сан нана тхо цӀера арадевлла дацара, тхо Суьлхьа-Коьрта Ӏаш дара, подвал чохь тхо. Суьлхьа-Коьртахь дукха бацара нах, вай гӀали тӀа а бацара дукха нах. Посёлок Войково, Калинина, иштта оцу посёлкехь жим-жим бисина нах бара, ша цӀера аравала йиш а йоцуш. Суна и хан чӀогӀа дика дагайогӀу, со уже мелла йоккха а ю, уже болх беш а ю, кхетам чохь ю со. И нах лайна халонаш суна тахана санна дагайогӀу, хи доцуш, яа хӀума а йоцуш, дечиг дацара, и пеш яго. И хӀора дийнахь иштта тӀом саца ма сецна нах, уьш сатуьйсурах, делахь хӀинца оцу подвал чуьра ара а ваьлла, йиш хир юй сан, зама йогӀур юй тоьша, иштта урам йолу йола а елла, дӀаяхьа аьлла. Сан иштта ойла ярах, суна кхин дукха хӀума ца оьшура, делахь и сайн библиотеке ара а яьлла, балха гӀур яра со. Суна библиотеках хаьара, йисана хӀума а йоцура. Суна дагадогӀу со дуьххьара гӀали тӀе ара яьлла, и февраль бутт бара, 2000 года. Йохийна гӀала ю, адам дан а дац, наггахь иштта жӀаьла хуьлу цигахь, меттан жӀаьла. Вот это ойла кхоллаеларах сан, делахь хӀара окхара урамаш тӀехь адам долур дуй тоьаш, хӀара туьканаш болх беш хир юй аьлла. Сатийсарам уггаре коьртаг и ма дарий, сатийсари, хӀунда аьлча и хьуна и сатийсар дӀадаьлча, уже саги вахар, дахар дӀа ма долий. И ши-кхо шо чӀогӀа хала шо дара. Нах цӀа берш а бацара, нах Ингушетехь бара, Нальчикехь дӀа а бахана нах бара. ХӀаьта иштта юха ас ма-аллара, мел вай тахана дича, гӀали тойича, адам ца хилча, хьуна сингаттаме ду-кх иза, адам ма дуй уггаре коьртаг. И иштта выбораш хила еза, хир ю аьлла тхан начальник департамента вара, Султан Мартандар Гадаев. Иштта выбораш хир ю, вай департамент культуры, иштта вайна тӀедиллина ду, и дӀаяхьа еза, вай гӀо дан деза аьлла, тӀаккха суна тахана санна дагадогӀу, нах цӀа иха болабелира, выборашна цӀа иха. Тхуна билгалъяьккхина избирательный участок яра. Тхо дукха а дацара, тхо массо а белхалой, хаза а хетта, гул а делла. ГӀаш оцу избирательный участке дӀа а дахана, и кхарш чу кхосса суна тахана санна дагадогӀу. И тхайн ойланаш дагайогӀу суна. Тхо цига дӀадахара, иштта, суна хетарехь, кхин 23 марта дӀа ма даьлла, тӀом а сецна бу, хӀунда аьлча хӀора Ӏедал хилча, цига цхьаъ хила веза, цхьаъ хьалхаваьлла, шена и бала тӀе а лаьцна, саг хила веза. Цхьана саго, вайна хаьа, цхьана саге дукха ца дало, амма цхьана сагига далуш дуккха а хӀума ду. Ахьмад-Хьажех лаьцна, Дала гӀазот къобалдойла цунна. Шортта хӀуманаш ду, диканаш бен да дац, доьналлиций, майраллиций, яхьций, гӀиллакхций хийла оцу чу хьоьжуш Ӏа со цуьнга. Суна сайн балха тӀехь, нахана юкъахь лерале тера, довза лууш, кхета лууш дуккха хӀума хуьлу цуьнга хьаьжча, дуккха масал оьцу ахь. Массо а агӀор и вистхуьлуш гича, хьожуш, цу хан чохь тхо жимий долуш тхо. Деша воьду хан, доьшуш хан яра кхин, цу хан чохь уггар хала хан яра. Цуьнга пример оьцуш, цуьнга хьадаьлла долу беркат, шадерриге, алхьамдулиллахь, дукха беркат ду-кх и. ХӀинца дӀа хьадогӀуш ду и, Дала мукъалахь кхидӀа а хир ду и, соцур дац и, вай нохчашна цкъа а ца гина агӀо ю-кх и. ХӀокху некъа тӀехь хьуна таро, аьтто белла хьуна, алхьамдулиллахь, АллахӀ Дала Ахьмад-Хьажех бахьана а дина, оцу стагана хӀокху дуьнен чохь йоккхучу хан чохь, оцу стагана тӀевеанчунна дика дан, цуьнан гӀуллакхе хьажа, ламаз дӀахӀотта меттигаш, маьждигаш, хьуьжарш, цкъа а Россехь, Нохчийчохь дуьйцур дац, Россия пачхьалкхо дуьнен чохь ца гина хӀуманаш ду вайн. Дуккха беркат ду-кх вайн хьадогӀуш. Ахьмад-Хьаьжа коьртехь а волуш, Нохчийчоьнан халкъо яьккхина цхьа гӀулч яра и дӀаяьхьна референдум. Къоман баьчча сатийсинарг дара иза. Боцчу муьрехь аьтто беллера гӀаланашкахь, ярташкахь дахарна уггаре а хьалха оьшуш йолу объекташ меттахӀитто. Иза куьйгаллехь а волуш юхаметтахӀотто йолийра къоман культура, дешар, могушалла Ӏалашъяран сфера. Цу хан чохь уггар хала хан яра и. В плане здравоохранения, со доьшуш вара, как раз деш ваьлла хан яра и, ординатура поступать дечарна хаьа хьуна, мел хала хуьлу цига поступить дан, именно по моей специальности, челюстно-лицевая хирургия. Цу хан чохь меттигаш бан бацара, хӀинца а бац уьш, и мел еза ю цига поступать дан, цу хан чохь хиллачу хан чохь, таронаш йоцуш, только тӀом дӀабаьлла, цхьа меттахӀуьтту хан яра-кх и. Уггар хала хан яра и, Ахьмад-Хьаьжас, Дала гӀазот къобалдойла цунна, иштта тхан да уьш цхьаьна болх бина бара. Цо иштта хьагулйина, шеца болх бинарш, хьанна хӀун оьшу аьлча, иштта ординатуре вахийта иштта меттиг аьлла. Тхан йишина а, суна а Москвара меттиг баийтина, иштта поступить дина, деш ваьлла, алхьамдулиллахь. ХӀинца девлла вай тӀамах, дукха хан яц вай тӀамах довла, социальный, экономический развитие хилийта мел дукха хан еза, мел дукха шераш деза. Алхьамдулиллахь, Делан пурбанца цуьнан дог-ойла цӀена хилар бахьана долуш, Дала оцунна делла долу, цо дина хилла долу доӀанна жоп даларна бахьана долуш, хаза талуш, нислуш хьадогӀуш ду-кх вай, алхьамдулиллахь. Цо боккха тидам тӀебахуьйтура социальни декъан, масийтта шерашкахь делла доцу пенсеш, пособеш дӀадалар нисдира шен-шен хенахь. ГӀо-накъосталла дора спортсменашна, журналисташна, кхоллараллин нахана, яздархошна, церан говзарш арахоьцуш. Оццу хенан чохь уьш ша-ша беккхича толамаш бара. ХӀара Соьлжа-ГӀала йохийна, саьннаш киртина, хьакхалаш киртина дӀаяьлла ма ярий, кхузах паччахь а хир яц, кхунах столица а хир яц, паччахь Гуьмсехь еза я кхечанхьа еза аьлла, хьежам юкъабаьлча, юха а тӀаккха Ахьмад-Хьаьжас хадам болуш дӀахьедира: Соьлжа-ГӀала Нохчийчоьнан паччахье хьалха хиллачохь хир ю, вай и метта а хӀоттор ю аьлла. Вай мохк кхиорна бух биллира Кадыров Ахьмад-Хьаьжас. Цуьнан доьналла, хьекъал дӀадолоран бахьанехь тахана уггар кхерамечу паргӀатчу махкахь дехаш ду вай. Нохчийн республике схьаоьхуш бу дуьненан массо а маьӀӀера инвесторш, кхуьуш ю экономика, лакхадаьлла дешаран а, могушалла Ӏалашъяран а тайгӀа, меттахӀоттийна культура. Цкъа а ца хиллачу тайпана толамашка кхаьчна нохчийн спортан векалш, дина иттаннаш, бӀеннаш тоьлла маьждигаш. Иштта болх беш ю махкал арахь евзаш йолу хьафизийн школаш. И лакхахь багарбинчу кхиамашка вайн мохк кхаьчна хир бацара, оцу дерригена шен хенахь Кадыров Ахьмад-Хьаьжас бух ца биллинехьара. Ахьмад-Хьаьжа, Дала цунах къинхетам бойла, Бухарахь, Ташкентехь доьшуш Ӏийна, тӀаккха Бухарахь ша дешна ваьллачул тӀаьхьа юха Ташкент хьавеана цигахь а Ӏийна. Цигара цӀа вирзинчул тӀаьхьа ша Ӏилманца къа а хьегна, тӀаккха ша Ӏилма лохуш дешархо а хилла дера, Ӏилман хьал а шена девза дера, вай махкахь тӀаккха Ӏилма Ӏамош йолу хьуьжарна оцу тӀехь къахьега а лиъна, ша шена Ӏамийнарг тӀекхуьуш болчу кегийрхошна дӀадала а лиъна, Ахьмад-Хьаьжа болх болийна меттиг яра. ТӀаккха и доьшуш хилла йолчу метте Бухара, цигахь йолчу хьуьжаре, цига Ӏелам-нахана тӀе зерат а деш, цига дахана Бухарахь а хилла вай, юха Ташкентехь а хилла вай, бакъдолуш, чӀогӀа беркате меттиг а ю. Ахьмад-Хьаьжа ша воккха Ӏелам стаг хиларе терра, бусалба динехь чӀогӀа лоруш ду Ӏилма таллар, Ӏилма лелор а, башхо яц, бусалба динан Ӏилма хила я дуьненан Ӏилма хила. Иштта Ахьмад-Хьаьжа чӀогӀа боккха ларам болуш вара Ӏилманций а, Ӏилманчашций а. Цундела августехь 2000-хь ша веана ши бутт балале тхо ворхӀ стаг вара, Ахьмад-Хьаьжина тӀе а дахана, иштта вайн Ӏилман академи яра, иштта меттахӀоттайора хир дарий-те и аьлла. Цундела уггар хьалха, цу один из первых эр вай, цу хьалха даьстура указашна юкъахь, нохчийн академи хӀинца дуьйна дӀа метта а хӀоттае, пачхьалкхан академи йи, тӀаккха хӀетахь чу бан гӀишло яцара, гӀишло ян ахча выделить де, алапа хӀоттаде аьлла. Дуьххьара академи 10 шо кхочуш нефтяной институтехь Ахьмад-Хьаьжас Ӏилманчаш гулбира. Гулбина, цигахь ша Ӏилма шена дукха дезара, Ӏилма ца хилчи, цхьанне а халкъа тӀаьхье яц, вайн хир яц аьлла, тӀаккха шу тӀом хилла белахь, Ӏилма шайн болх бина хир бу аша, биний аьлла, бина. А хӀинца кийча зорба тоха. Цхьа а вайн нохчийн историх, нохчийн мотт уггар хьалха дуьйцуш дерг даим и дара цуьнан. Книжкаш ю шуна аьлла. Со хьалагӀеттара, сан хӀинца книжка яра «Россия и Чечня первой половины 19 века», вайн нохчийн, Россин юкъаметтигах лаьцна. Дала гечдойла, хӀинца воцуш ву и, да. Академик вара, Халидов Муса бохуш, и хьалагӀеттара нохчийн маттах лаьцна, шен а ю аьлла. Цо шен венче помощнике элира, мел ахча дезий хьажа, кӀирнах кхин гена ца даьлча, шагӀан оьшуш долу ахча перечислить дийр ду уьш аьлла. КхоалгӀачу дийнахь и ахча хьадаийтира, ахча Нальчике а вахана, церан хӀетахь типографи ян яцара, церан типографехь издать йина уггар хьалха вайн Ӏилман академехь иштта Ахьмад-Хьаьжас, цуьнан омрица араелира уггар хьалхара ши книжка, цуьнниг нохчийн маттах лаьцна, сайниг нохчийн историх лаьцна. Иштта Ӏилма чӀогӀа дезаш, доккха хӀума хеташ, лоруш стаг вара-кх. 21 шо ду Ахьмад-Хьаьжа вайна юкъахь воцу. Цу хенахь дуьйна цуьнан хилла лаамаш, сатийсамаш кхочушбеш, мохк хазбеш, тобеш, халкъан дахар токхедеш къахьоьгуш ву цуьнан кӀант, Нохчийн Республикан куьйгалхо, Россин турпалхо Кадыров Рамзан. Уггаре а халчу хенахь шен ден белшах белш тоьхна лаьттина болчу тешамечу накъостех шена гӀоьнчий бина, цаьрца болчу боккхачу ларамна царах дага а волуш, схьавогӀуш ву мехкан да. Бух ца хилча, цӀенош ца доло. И бух, тахана хӀокху Нохчийчохь долу беркат, и бух Ахьмад-Хьаьжас биллина бух. Цо дуьххьара ша Гуьмсехь хьавеана, представлять вичу хенахь, оцу шен къамелехь элира нохчий, ша вайна юкъахь барт бан веана ву, ша доькъуш дац шуна нохчий, масхадовцаш бай, дудаевцаш бай, кадыровцаш бай аьлла. Нохчийн халкъана гӀуллакх дан лууш верг, нохчийн халкъан, нохчийн махкан бала берг, шу вай дерриг цхьаъ ду шуна. Вай декъадала кӀезиг нах ду, вай декъалур дац аьлла. Уггар хьалха динчу къамелехь и къамел дира цо. Массо а агӀорхьа ша дуьххьара дӀаяьккхинчу гӀулча тӀехь нохчашна юкъахь барт беш вара Ахьмад-Хьаьжин. Цкъа хаттар дира цуьнга баьхкинчу корреспонденташа: «Ваша главная мечта», аьлла. Боьлхуш боцуш белабелла наной, буьйлуш болу бераш, и ю-кх шен мечта. А оцу хенахь вайна дагадогӀу и мел ирча зама яра, и Ӏедале веана хан, боьлуш нах Нохчийчохь кӀезиг бара, и массо а наной боьлуш, бераш боьлуш, и хан езара шена аьлла. И хан оцу шен ден вескет кхочушдеш дӀахӀоттийнарг Рамзан-Хьаьжа ву. ХӀетахь сан хенара болчу наха вовшах даим олуш дара делахь, вайна гур яц ден елла меттахӀоьттина Нохчийчоь олий. Ма муха аьтта охьайиллина цхьа юрт дийна йоцуш яра хӀара. Ша веана 10 шо далале Рамзан-Хьаьжас хӀара Нохчийчоь хьалхачул хазйина, ялсамане санна йина дӀахӀоттийра и шен ден некъ дӀахьош, шен ден вескет кхочушдеш хьавогӀуш кӀант ву-кх иза. Архивный записашка хьожуш со цуьнан, цу хан чохь шиъ накъост шена тӀаьхьа а хӀуттий, оццул доьналлица, боршаллица, и Дала ца делча цуьнга хуьлийла ма дац и, оццул шен дерг, нийса дерг, къомах лазам берг дӀа а олий, шу жоьлигаш ю, шу нах бай арадевлла ду, хӀара ма бай, хӀара нохчийн нах ма хӀаллакбе хӀара, къам ма хӀаллакде бохуш, оцу чохь, оцу парламент чохь къамелаш хеза хьоьжуш Ӏа-кх хьо оцунна. ТӀаккха Дала оццул доьналла, майралла, хьекъал иццал делла ца хилча, адаме лелор долуш хӀума ма дац. Ахьмад-Хьаьжас, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, уггар хьалха шена юххе озийна нах муьлха нах бара аьлча, эвлаяийн тӀаьхьенах нах бара цо, Ӏилман дай бара цо, цаьрца дага а вуьйлуш, ша хӀун дича муха хир дара, нийса некъ муха хир бара аьлла. Иштта хьабеана некъ бу цо, иштта кхидӀа хьош Рамзан-Хьаьжас бу и. АлхьамдулиллахӀ. Цундела Делан беркат ду-кх и. Ахьмад-Хьаьжин Дала цунах хӀоттийна бахьана ду-кх и. ХӀинца 21 шо хан ю Ахьмад-Хьаьжа вайца воца, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. ТӀаккха оцу чу хьаьжча, цо деш долу, хуьлуш долу къамел, шен Нохчийчоь, шен нохчийн къам, вайнехан къам, гӀалгӀай, нохчий, барт, беркат, цунна баккъалла шен дагца дог лазар, хӀинца иштта и беркат хьадогӀуш ду-кх вай. АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу. Вайна массарна а гуш ду тахана Нохчийчохь, Соьлжа-ГӀалахь долу хьал. Ерриг ярташ, тӀаккха гӀаланаш, кӀотарш, тӀаккха шахьарш меттийтина, нах тахана вайх хьега а хьоьгуш, вайн зовкх, вайн тохал хьега а хьоьгуш, Ӏаш ду кхидолу халкъаш тахана. Иза вай Ахьмад-Хьаьжас вайна билгалбина хилла, вайна весет дина, хьакхадина хилла, оцу некъаца вай дӀадахар бахьанехь ду иза. Дала оцу некъаца дӀадаха, Дала бохучу некъаца дӀадаха Дала пурба лойла вайна. Дуьненахь евзаш йолу Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу регионан юкъараллин фонд шен комаьршаллица массо а гӀийлачун, мискачун, зуламаш, зенаш гӀаддайначун ков-керт хӀусаме, кхерче кхочуш юйла вайна массарна а хууш ду. ХӀокху шарахь 21 шо кхечи фонд и беркате, къинхетаме некъ беш шегара йоккха комаьршалла гойтуш схьайогӀуш йолу, шен куьйгаллехь Ахьмад-Хьаьжин хӀусамнана Кадырова Аймани йолуш. Кхечу кепара хуьлийла а дацара, Ахьмад-Хьаьжин цӀарца доьзна мел дерг ма ду иймане, беркате. Массо а хӀуманна тӀехь цуьнан накъост хилла, цуьнан берийн нана хилла ца Ӏаш, дӀахӀоьттина цуьнан хӀусамнана Аймани-Хьаьжа яра. Тахана и шен хӀусамда дӀакхелхинчул тӀаьхьа дуьненна а евзаш сагӀа доккхуш ю иза и региональный фонд бахьана долуш. Вайн Нохчийчохь мел де доьхначу нахана гӀо дина, тӀаккха цомгуш ваха везачу, больнице ваха везачунна оьшуш болу аьтту бина. ТӀаккха цӀенош доцучунна я догӀу аьтту боцчарна дӀадой цӀенош охьадохкуш, массо а хенахь даккхий сагӀанаш дохуш, и берриг болх и шен гӀазотехь декъала хилла волу цӀийнан да, цуьнан сийна и болх беш хьайогӀуш ю Аймани-Хьаьжа тахана. Мехкан нана аьлла, нохчаша и цӀе лаътиллина яц цунна, ян ю, мехкан а нана массо а нохчан, массо а де оьхна волчу нохчашна дӀахӀоьттина гӀо дан кийча ю и. ХӀинца вай тӀебогӀуш берш Киргизера хуьлу, Казахстанера хуьлу, кхечу регионашкара хуьлу, вай махкара хуьлу, юххера махкара хуьлу, уьш тӀе мел богӀуш болчара фонде лоцуш долу дакъа дуй, иза дийцина вер вац. Ас боху, сайн направление, специальность боху ас, именно стоматология хуьлу, челюстно-лицевая хирургия, оцу лаьтташ боху ас, со Киргизера хьабогӀуш, Казахстанера хьабогӀуш, уьш вай дай арабаьхна болу меттиг, цигара хьа мел вогӀучарна фондера. Церан гражданство яц Российской Федерации. Церан помощь по платным услугам бен уьш буьйцуш бацара, уьш массарна а бесплатно, фондера оплата а йойтуш, оццул шен дай, дайша вай арабаьхна болу, церан ларам беш, хьавогӀуш, хьайогӀуш фонд ю-кх вай. Кадыров Ахьмад-Хьаьжас къарйира, эшийра дуьненан юкъара терроризм. Нохчийн халкъан мостагӀашна тӀехь толам беккхира. Шен Ӏалашоне кхечира Нохчийчуьра тӀом гуттаренна а дӀа а беккхина. Нохчийчоь машаре некъ тӀе а хӀоттийна, шен халкъо, дуьнено боккха сий-ларам баре кхаьчна, Ахьмад-Хьаьжа толамхо а волуш дӀавахара вайна юкъара. Ша къоман дуьхьа дина дика гӀуллакхаш бахьана долуш нохчийн халкъан эсехь, исторехь гуттаренна а вуьсур ву къонах, воккха Ӏелам стаг, хьекъале, нийсо лелош хилла пачхьалкхан гӀуллакххо санна. Шен халкъан дуьхьа муха ваха веза, шен даймохк муха беза беза бохучун масал хилла лаьттар ву вайн дегнашкахь Ахьмад-Хьаьжа. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан.